Salam. Selamat hari Minggu mari kita salukna Hudul Mahamu. Dihamu amanami nanami salukna ruasni huriat tanda pengudi bagas juron. Suang songonima nama dote par minggu di tongani bagas tabi. Masuk mahita tapuji mari batang marhite dong nomor 10 ayat sada 22. Marhite-hite guarne de bata ama dot guarne anak na Tuhan Yesus Kristus dot guarne to di porbadia na tuma palangi dot tanongon amen. Marulo pulot to di bata mahu wali sadot tanon edion hamu mahamuliaon ni guarna marmulia bain hamu puji-pujianna dok hamu mamadok de bata tung nasokal doa kapabainanmu Binai ni hinatibul ni gogom ikom marsobat ho akamusum. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale tuan debata suruh matod dimpur badia to rohanami. Asa terapul situ tu rohanai marhiti-hiti hahin ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jara salam gadda hapor siang nami marhiti-hiti pakirimon na mangulu. Asa totong hingot tami. Na hehe dohami musesian namate. Songo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Naung hehe sian namate i. Amin. Tuhan Yesus
Tangyon hamuma pati ni di bata, pati parjulu saat rudi pati paupaton. Pati parjulu, ahudu jahu bo di batam ninda di batatta, dan jadi marakupahu bayenomu di batam. Pati paduahon, dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu, manangahan di banua gijang, doho dan di banua tongaon, ruri dari bagasan aik na dituru di tano, yang gotunggai bisi sobaon manang siuluan. Pati patuluhon, dan jadi dohonon guarni di bata, yang gosuture dalanna, ayhona uhumna dosugut akan amar siniang di guarna. Pati paupaton, ingot hamuma pabadiaw nari minggui, jinaw mari maulah hamu nasa siulamu, alaeng guari papituhoni ari paradian ni jahu badia patamdui, dang jadi homangula anggu di nasadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rudi pinahanmu, rudi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Adi naunum ari do ditok pada bata langit do tano, do laut do nasa isina, dungi maradir do ibana di ari papituhoni, di baini do baina di pas-paso di bata jahuba, ari paradianan nai jala di parbadiai, atong rak mangidugu kumahita, lau mangulahon na bartu patik nai. Adi Tuhan di bata, saya pargugui mahami, mangulahon na bartu patik mi. Amin. Tato poti madusat tanda gudangi dia do pandi di bata martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami para siruan na sumurung. Na pungudo hami di julo martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asin roham na gudangi do. Saya si maroham mida sadok bangsomi. Saya sama dosa nami salukna. Saya sungguli marohanami. Asamuba roha do pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluh kami. Amin. Tapi gima hata baga-baga taringot tuhasan di dusatta. Para sirua jala perdinggan bahasa du jahuba. Labat tarimas jala para sirua gudang. Dang di bait tu ita hubar tuakka dusatta. Jalan di balosot tu ita hubar tuakka hajahatotta.
Songon asini rohani amama midak kanakna, asini rohani Jehova dia kana makkabiari bana. Hasangapom madi di batana di gijang. Amin. Tapi gima haten debata turpu epistel di minggu tadi bagasa dari on imana dienet sian Joshua sada mamuka sian ayat 5 saat rudi walu tajahama marsikap soring dangadong manangis manaha jongjong di jolum saleleko mangulu songo padonganiku di simusa donganakku ho dang tagamon pasubuku manang tadi konokku ho Pirma tondim jalalang sinohot ai ikon hodo marbagi tanoon bahen partalian di bangsoon nahu urihon tu opunasida lehonokku tunasida asal pirto dim jalan marsio situtu mangaraduti do patopan hobartu sudi patik akan etinonahon si Musa na posok itu ho unang manipil ho siani tu siamu manang tua birang asam marmulia ho manang dopat dia ho mangalakka unang meret buku lipatikon siang pamanganmu sai pikir-pikiri mai arian dohot borongi asa diraduti ho jala di patupaho hobbartu sude natar surat ibagasani asa marutung ho di akadalanmu jala marmulia parulaunmu ido yang gosatna martua wakana tumangiun hata ni debata jalan pepsa amin Tuhan Yesus sudah meluntur di Tuhan
Sahatidak ma hapur siatay songona hina tidak ko ni dongat ta sa hapur siaon di sadok pertibion rap mahita madok au pursea di dibata jahuba ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangi do tanam au pursea di Jesus Kristus anak dibata jahuba na sasadai imane tubuh ni si Maria na gabi-gabia setod di porbadia andorang sobubuan ido tu hata na tu maon na birni di banguman ni silatus nama de tarpajal di bana di hau pinar silang na tua tu banua turu dung di tanom na mulak mangulu di are paturuhon na manai tu surgo lahundul tu siamun de bata jahuba amanai pargugu na suatu dusani di simai bana mangulu su tu tanohon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea di todi porbadia salawang sada huria na badia huria atau paling hak Kristen akan abadia do diasani dosa do diatai na mandok mulak mangulu so daging halak nang mate do dianguluan na suara sudah amin. Sifat akasutiting dihita Minggu Sadarion, Minggu Jubilate, tanggal 25 April 2020 sada. Tabereng ma di wartata na adong dihita salukna halamat 40 poin sada. Papungupeliat tujolo. A. Sadarion Minggu tanggal 25 April 2020 sada. Dung sipul papungupelian napa dua hon sidung jamita anon papungupelian tujolo do hita laho haperluon tu diakoni sosial di huriata. B. Di hari Minggu naro tanggal 2 Mei 2020 sada patu paut taro tukar mimbar sa distrik Jabarteng di jala papungupelian marhite amplop na pinarade distrik 19 Jabarteng di las marohata pasahaton peliani. Poin na paduaon. Pasahaton ulos 70 tahun sian huria. Sadarion Minggu tanggal 25 April 2020 sada dung sirung dijaha si patakasotik teon patu paun ni huriata acara pasahaton ulos 70 tahun sian huriata tuaka ruas naung boho marumur 70 tahun. Jalan nasida nanaing majalo ulos 70 tahun ima sada inata rosmaida buru habiahan sian wi sia. 2. Amata panahatan simangusong sian wi pitu. 3. Amata insinyur bahara parhusip sian wi opat. Poin napatuluhon pertanyaan wik live streaming di hari Kamis 20 April 2020 sada patu paun ni huriat taro pertanyaan wik live streaming nani hobasan ni wik 2 na maringana di gereja HKBP Bandung Barat masuk pukul 18 wib reta mahita saluhna ruas ni huria nasian wik 2 madohoti pertanyaan ni jala tuaka na boy tikina boy do parsidohot ro tu pertanyaan ni laus pinangido ma tuhita saluhna ruas ni huriata asatong ma taihuton pertanyaan i di bagasta jala nama jabui pertanyaan ini unang pola di patupa marsi panganon. Halaman 4 poin pitu pertemuan manang rapat ama huria. Gereja akan melaksanakan ibadah seksi ama sekali sebulan. Oleh sebab itu diminta kepada seksi ama supaya mensosialisasikannya. Dalam melaksanakan kegiatan KOR akan dibicarakan kembali setelah Hari Raya Idul Fitri. Berkaitan dengan rencana ibadah seksi ama tersebut, di atas oleh karenanya akan dilaksanakan pertemuan
rapat AMA, ketua kategorial, dan utusan AMA masing-masing WIK pada hari Rabu 28 April 2021 pukul 17 WIB. Poin 10, ibadah anak-anak. Gereja akan melaksanakan ibadah anak-anak sekali sebulan untuk kelompok Batita TK pada hari Minggu tanggal 2 Mei 2021 masuk pukul 8 WIB. Untuk itu diminta kepada seksi sekolah dan guru sekolah minggu agar ikut terlibat dalam ibadah tersebut. Poin 10 Sada, pemutahiran database jemaat. Diberitahukan kepada jemaat gereja HKBP Bandung Barat bahwa Majelis Situawi akan mengunjungi rumah jemaat untuk mendata ulang kembali jumlah jemaat HKBP Bandung Barat dengan membawa surat dari pendeta resort serta membawa formulir surat pernyataan untuk kita isi. Adapun tujuan kunjungan tersebut yaitu tujuannya supaya tertib administrasi dan mengetahui jumlah anggota jemaat HKBP Bandung Barat yang lebih akurat. Poin 12. Gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. Domu tu surat soso ni opui eporus HKBP taringot tu dana pensiun HKBP ima asau kaprohata sude ruas ni huria laho manupahi marhite gerakan Rp1.000 per hari. Anggiat boy tulus jala sikop partureni dana pensiuni. Laos dipatupa huria do dijoloni pitu poti bahan panupahion tu dana pensiuni. Poin 15. Informasi foto kenangan HKBP Bandung Barat. Sehubungan dengan kegiatan pesta prajubileum Jubileum HKBP Bandung Barat, dengan ini diminta kepada jemaat apabila masih ada menyimpan foto kenangan mengenai berdirinya Gereja HKBP Bandung Barat supaya dapat menginformasikan kepada panitia pesta khususnya seksi sejarah Manang Situa BB Marpaung SH dan Sekretaris Situa Dr. Andus TAK Simanjuntak. Adapun maksud dan tujuan foto kenangan tersebut nantinya akan didokumentasikan dan direproduksi dan untuk selanjutnya akan dirangkai dalam bentuk film dokumenter HKBP Bandung Barat. Halaman 5. Poin 10 sia. Pelatihan musik instrumental. Pinangido tu sude ruas ni huria HKBP Bandung Barat na adong talenta musik, gitar angklung, saksofon, trompet, piano, seruling, dohot biola. Asal mendaftar tu Dewan Marturia seksi musik tu Amata Situa S Situmorang. Tu akan nabui asaroma hita bergabung di pelatihan musik instrumen di HKBP Bandung Barat. Halaman 6. Poin 27. Selamat ulang tahun. Sude perhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton selamat ulang tahun tu namar ulang tahun di bagasan mingguon memuka sian hari Minggu sadarion tanggal 25 April 2021 sahatu tanggal 1 Mei 2021. Saya di pasu-pasu tuhatama nasida namar ulang tahun ni di bagasan haipason huhut dilehot tuhatta tu nasida gajang ni umur. Titing tambahan Boa-boa arsak niroha. Di hari Sabtu tanggal 24 April 2021 nunga marujung ngolu sahalak amas yang tonga-tongani huriata ima amata insinyur Hotman Siagian 84 tahun nama kabeluhon inata NRH Boru Tabunan. Inganan nasida di Kompleks Sukamenak Indah Blok 1 nomor 31 RT 6 RW 4 Sian Wi 8. Anggiat tarapul rohani sude keluarga nang sisolhot natinarikonni amatai. Soni masih patah kasot titing dihita do titing tabahan di Mingguta sadarion mau liate. Sonari sahat mahita tu pasahaton ulos 70 tahun. Pinang idoma tu amang dohot inang naung dijauh kamenakin asaroma tujulo. Butima.
Taudu tima muse mari demahita sian 670 huhut papungupelean. Tarbege soarana jauh-jauh tongos ma sondang di tuntun kopat begudina alami tongos ma sondang di tongos ma barika dauli mandungon namodobi tongos ma barika dauli mandungon namodobi tawege ma anggun na jauh-jauh tongos ma sondang di paurupi ma akanari lui tongos ma sondang di tongos ma barika dauli mandungon namodobi tongos ma barika dauli mandungon namodobi. Unang say tahis itu doi rohan tongos ma sondang di baritahon hata angoluani tongos ma sondang di tongos ma barika dauli mandungon namodobi tongos ma barika dauli mandungon namodobi holong niro hamana mangojar ho tongos ma sondang bi tupal hangoluan iradedo tongos ma sondang di tongos ma barika dauli mandungon namodobi tongos ma barika dauli mandungon namodobi. Dame ni debatana sumurung sian saluhu na roha imana mangaramoti ate-ate dohok pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di minggu jubilate sadarion hama kamanginang dohot kita napungu di tongani bagas joro songoninang diakka amanami inanami namang yuton live streaming di tongani bagas tabi imahata ni debata natar surat di sada Johannes bidutulu ayat 10 sia sahat rodi 24 songonon ma didok di bagasan turpuhi tapayutiut ma diganup rohat tabi di sima boto otta pabuwa siak kasih tonga kita jala tapa posro hatta di jolona molo di sol-soli rohatta hita ubal gado debata sian rohatta jala di boto saluhutna
hamuakka haholongan molo sodi sol soli rohatta hita marhiras ni roha do hita maradopon debata. Jadi mananga hapeta pangido jala otta do sian ibana ala tarado ti patikna jala taula lomoni rohana odo patikna naing porsea hita digowar ni anakna Yesus Kristus huhut masih haholongan songon naung tinonahon nai tu hita sirado ti patikna ido namian di bagasan ibana jala debata di bagasan ibana jala sianoddo taboto naung mian ibana di bagasan hita sian toddi nanilehon nai tu hita ido saha di turpuhi hamakana hinahulongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus marhite toddi ni debata tarbaik kita ma marjubilate ninggutta sadarion asa marulupulup pita di bagasan na mian toddi ni debata marjubilate hita ala staboto sian hasitongani do hape hita ima napina sitong ni Tuhatta Yesus Kristus anggo sian rohat taon tutu jok do marhite rohatta sipata salah hadiriotta manang panggorani rohatta sipata sitongdo nanidok di bagasan rohatta suara hati inna akan namalwate ya anggo panggorani rohai sai nama nuju tu hauliodo hadingganodo hamajuon alai hinorkonni sipata balgani roha manang balgani ate-ate ujungna gabe hasitongani manang na tulus bulus ya roha nasasitongna gabe mago alani ido moladong ditongani ngulut tarohat tabi hirana dak talupau madapot to debata pardosa duawin nahita ima mangojar rohatta sasitongna asalam jonoknya tu debata dang lam madau ido ubahenna songon diakana deba patupa ulaun nabadia saya dipaingok do jumului di parhatu turuhamdo Tuhan Yesus Kristus nama kokopo jalan namane sadosam jalan api nangido ni roham sesau ni dibata saluhut dosam alusna kan adong alusna di parhatu roham do Tuhan Yesus Kristus naro humokopo mamorsan dohot manesa dosam adong disihata di parhatu roham do sipata rohatta songon namaol majalo ulaun nabadia sipata rohatta songon na bakol pardusa do piao hape marulopolo pita marjubilate ala nungaro hasitongani marhite Kristus jadi panggorani rohattai ikod do toktong manait sasitongna tu hadirion ni debata jadi tang lamadau hita hamakamanginang adong didok pepatah Inggris ina alai ngadi bahasa Indonesia hon jika hati adalah api nyalanya akan melompat dari mulut jika hati adalah api nyalanya akan melompat dari mulut
ima pepatani halakana teh. Pasti deh, pas deh. Ala memang mulunu ngamar sigor rohaon, ngamo hati-hati na butul, anggoy terpulhas musero teh sepat dohan, anggoy bahaya mah. Pitor balga matok parporangan, bolo pitor maulutup wirohai, ya. Asa molo pas doi dah, si boru puas si boru bakara, molo duk puas so ada maren na, si patah ecek gue kan, gaib doi, tak tulus, hata si boru puas nakin, bama nggak mohop ni hati-hati, tak si boru puas be, paso butagas name kan. Hati-hati ta rohatta ima ikon manai dosa sitongna tu hasitongan ni debata. Jadi molonunga sian bagasak kasitongani hitanapi nasitong ni budar ni Kristus. Disima tartugu rohatta marhapor siaon namangulu. Disima tartugu hadiriotta manadda ima hasitongan ni debata jala saguru di debatado hadiriotta rohatta pikiratta ganuk ido ubana didok disi ubal gado debata sian rohatta jala di boto do saluhukna molo padoknya kana malu ate. Luasnya samudra bisa dihitung, tingginya gunung bisa juga dihitung, dan dalamnya laut bisa juga di berapa kedalamannya. Alayang go ati-ati tahun sapurgu do, adang binoto songo dia bagas nyon, songo dia tibonyo, songo dia hebang nyon ate. Tangarong nama boto. Iro ayu balga do rohani sa jolmana nan sedang minoto beo nate kan anong go ubalga rohana sa jolmana di taon anggoy pitor par muruk mai par rimas ya hola saoti pebitik emosinyo nga sa langit tibuna di boto de batado rohatta rasa hak tu sadario nadonggo suami istri manang nanong marjubilium nasida dangi boto rohani amatay songoni nang amatay dangi boto rohani natay gudanggo nasongoni ditongani ngulutta alani molo sota boto rohani kadongan rikok do hita mangido tu debata tod di hasitongan nai asa malo hita mabuat roha ai isena malo mabuat roha magodo rohana daukat manubut roha etor mago ate-atene rohane sato ngamului subut rohani donganna tau omana diuji tu hita miat todi hasitongani taula hoddo ima roha na marpanatap tu debata disaluhut ngoluna ai ubal gado debata sian rohatta ubal gado debata sian nata pikiri jadi orang yang bersukacita marulopolop ima nata kasdo ngoluna mian di bagasan debata dang di bagasan rohanai hama kamanginang adok sada halak dosen maka tidakon ima dihadirion ni mahasiswana naon macetakas di bagasan ke lemahan fisik ima dosen ini si Catherine Bevis Quarta. Jadi ketika dia melihat mahasiswanya sungguh luar biasa, sukacitanya terus. Hatinya terus bergembira,
semangat untuk berteman luar biasa, demikian juga sapa menyapa dengan tulus. Jadi di Sukun Catherine Bepisoma sebagai dosen ai songoni ma lasni rohamin HP molohwida do sian hadirionmu ya, padahal si mahasiswa yang bersuka cita ini adalah ada penyakitnya infantile paralisis atau penyakit yang menyerang anak-anak sehingga dia lumpuh. Jadi di kursi roda do ibana. Tapi begitulah sukacitanya marlasi roha ibana terus. Jadi sukun dosen nema ayah hado resep na puang. Ay songoni ma panahitmu adong diho, hahuranganmu adong diho, hagalionmu alay tungi nama semangatmu. Pitero masih mahasiswa madokon tu dosen nai ya, kalaupun saya terbatas, kalaupun ada penyakit saya, tetapi penyakit itu tidak membawa kepada jantung hati saya. Kan itu doang. Penyakit itu, kelemahan saya tidak sampai ke jantung hati saya. Ido ubaina dak pola gabe marsahid tong rohana ate. Enagurangan nuai ngamar sai roha. Apalagi situasi pandemi kok kan niro hatok piad do haci rohaku bah dang dapo tahu bansosi itorinna sudah mau gudang namar haci ni rohaon. Itu yang terjadi di tengah kehidupan kita. Alai songo mahasiswa nakin bahwa apapun kekurangan saya itu tidak sampai menembus ke jantung hati saya. Jadi unang pitor atau patok pa masuk kamu amanginang turu hamuna mula dong nalipi hamu sadiri nomor sahid. Na padua hotai dari son ala ubalga do de bataja la di boto do saluhutna mahitama iko marguru do tok kita tu di mata aong gosada amanong mabalu jala neng marhasota mamusebana atar songon na necis dotong nyon nanaing salon na muse holong rohani amattai mamereng ibana. Jadi duk songoni alai saya marhusori di rohana takkas do anggoau holong do rohakku tibana alai buharu ibana te nama mereng uga sakido asaulo ibana tuau. Jadi lawi mamana tu pangula konseling buharo asau boto neng songod dia do rohani nanaing calokon inna rohani amatai la lau may mana dapat toma pangula amang songonon sai bagasan rohaku mamarhusori angguau 100% do holok kutuson alai daku boto songod dia ibana nama merengau do manang nama mereng uga sakido uban naulo ibana tuau Roma pangulau madokon namuramay songonom may molo ibereng sian artamido uga samido iberet songonom may lokom matu ibana ngatu purba ayang go perusahaan ngatu purbe jala iko gadiso dui laho mandangdangi doho mangalehon pesangot tuaka na PHK nama sorong be perusahaan kan PHK mbak pesangom mak gadison nama usahai doho pabrik ngain baholan itu adong dua naik jabu na balga may sada jabu na mek sada buhamolo tagadis manang na tasewahon mazabu na balgai alang atupur hita jadi dengan ma di jabu na menhima hita asa jabu na balgai sewana atarumok
ale tinggal mahita di jabu namet tengon namet meton. Molo pitor songon na asinggo pardopahan ni calommi berarti artam do na dilului bana. Oh itu ate. Nah. Bai mai pasahat tu calon nai. Ya kita sudah tumpur. Ada 2 rumah tapi rumah yang kecil itu cukup untuk kita 2. Ale jabuna balgasan ma ima tapasiwahon. Anggo pitor songon nasinggo bohini ibana ngak unak pasaut pitor ninna mate. Hartanya apa? Kehidupan kepada ya mengasihi tadi ido nadi rekod di rohani amat tai ya. Asa diboto roha baik ko diuji do nasongoni apakah dia cinta ke harta amat tai ini atau dia memang betul-betul holong rohana tu amat tai nakpe misalnya tinggal di rumah yang kecil. Alai mulo pitor songon nabais do ibana berarti artam do naililini baholan habis artamian non habis jabumi anggoho bolong maho itu tokat ido nadi ba holan nalaho mangincer haporti bion nakin hama kamanginang maul do hita botoroh alai mulo marpanuku kita nang tuadopan ni dewata pasti do bowi adok solusi mangadu piak kana masa songon amanakin tu pangulai bana marpanuku nate ya lamma tu debata hita marhite tangyak ta mangido asa lam diparrohai diparbisuhi hita napatuluhot taida dison ima adong paret ta si hobasan patik nga tadda naung miyak kita di bagasan debata jala naung mangulu todi ni debata di bagasan ngulutta dirok nakidisi ima marsi haholongan taboto do ya gunung Everest yang paling tinggi di Portibi ini kan kira-kira 8.839 meter tingginya jala di 7.924 lah yang paling gawat, yang paling bahaya katanya di puncak Everest sebelum puncak Everest karena di situ adalah ya rawan mudah diterpa oleh angin yang kencang sehingga bisa menimbulkan longsor dan titik di bawah titik 0 derajat Celcius suhu di sana oksigen kurang jadi itu zona kematiannya di 7.924 di gunung Everest tersebut adong naung saha duduk pagi dan mezer major guarna dan majur dua donganna jadi nama nakohina sida tu gunungi pas cas mataniari torakian bagak cuaca ngai gijang nasida bereng ma itu adong na kuning disi na tedda don wangi manang na bohado alayala bagak mataniari di datusi ai sehirana rumang ni jol mado rituat mai mana jolo ida ma ai sedotahe hon isukun kan tendanya yang kuning atau orang itu Roma na gaung-gaungon ya apa nga saborngin iba na gaungi si sadari saborngin ida ma ayaw doi guarhu Lincoln Hall din tarsonggot madan mazur ay 12 jam nasalpu ngahu boto barita marhiti radio nong mate do ibana idoloho ni gunungon bah Lincoln Halin na duk songoni bege bana sukum matulungan na bohado ay nga terlilik kita ngapigari hita manakok tu gunungon
Hape ngapiga tao tarancana honon asa tung sahat tita tu puncak gunungon alay along nasongonon wae. Gaung-gaung dongan dang marsarung tangan ibana manyuk batu cadas songoni nang seleting ni jekek nape ngamalua bah manang hape kan pengaruh do itu ngalina. Dos marohani nasida naniuloni dan majur turun mana sida tu turun gunung mamose nasida dang nakok betu duluk holan laho paluahon ima Lincoln Hall tutu sauk mamalua jala ibuan nasida mamuse mulak tu tuturu dan majur tidak nyampai ke puncak gunung dengan cita-citanya impiannya, tetapi ada tugas yang lebih berharga bagi dia menyelamatkan Lincoln Hall yang sudah terberita meninggal 12 jam yang dia dengar dari radio. Turun manasida hibua maun diselamatkan jala boy mamuse Lincoln Hall mulak tu hutana tu Selandia Baru rap dohot keluarga nang yanakon. Ai pajupang di sido nasida dang marsita dakian nilo kan alai marhitema ambisiusna naing nakko tuduluk asa tu puncaki diurungkan niatnya tetapi dia mau membantu orang yang dalam keadaan ya gawat dihaholongi dan majur ima Lincoln Hall tuat ibana tutoro dohot songoni nang manarihon asatung sehat boy paula muse tu luakna di Selandia Baru ima gobaranak kinamanginang marsi haholonganina asa dang marsi tadana sida halai dipatuduhon holonga songoni nang tu hatta Yesus Kristus marhite holong nai ima dipalua hita na ikon mate hian jala songon Lincoln Hall ngagat gaung-gaung ibana di batu cadas bah yola terjutu toro bah selesai do ibana gropuk anai ima molotuk parira pe bakena le ngol toritutupi salju muse bah mago bahita pego baranido sasitongna alani dosatta dohot akka rohatta na balganakin nagok dosai rotu hattai laho paluaho kita makokopita mabua kita tulas ni roha ido nang juwilatet tanwaing atong taulahon ma holong ni Kristusi tada naung di bagasan ido hita jala taboto halak na di bagasanima naung mangulu do todi hasitongan di bagasan gadup rohatta atong di pasu-pasu tu hatta mahita marulupulo mahita marjubilate hita ala nunga mian di hita todi hasitongani jala marhite todi hasitongani margogo mahita mangaradoti patik ni debata holongna songoni nang margogo mahita mangido pangurupion dengan nibasana disadok ngoluta martangyang mahita Jahoba debata amanami mauliate madi dengan dibasam mangalehon partikia dihami di minggu jubilate macalo barita nauli hatam bohal nami matutu lamanada hame di hasitonganmu di pakokoponmu dohot holongmu ali Tuhan saya pergugui mahami marhite todim asa mangula harohaun nami hadirion nami pikiran nami hobar tulomo ni roham mangaradoti patikmu unang manibil hami ali Tuhan tusiamun manang tuhabirang mamereng akahagiot hagiot ni portibion alay nang martudu-tudu tungulu nami hobar tu holongmu hulau kami hupariai kami asa todim do Tuhan
namia di bagasan roha nami be marhite tarbaik kami mamangaruti patikmu dohot makanguluhon holongmu ditongani ngulu nami gabi marsi haolonga kami ale Tuhan ditongani portibion asima roham pasu-pasu hatam ale Tuhan Jehovah ya katiting nama sampai ditongani huriam sai homa nama masu-masu ya ka program ni huriape joluani ham ya ka parhalado ni huriam laho makubasi saluhu nai calamar sangap guarmo di ruas ni huriape ale Tuhan na di bagasan habo ni roha obartu titing di mingguon keluarga sialoho boru turnip asima rohamale Tuhan nama rusungolu amanami koma nama natap nang keluarga lumobi inanami songoni Tuhan nang di keluarga amang seagian boru tambunan di bagasan dok ni rohana sida hinorhoni naborhat amanami siatonga ni keluarga siatonga ni huria masima roham homa toktong nama ngapuli nasida lehon roha habengeton jala homa Tuhan nama kamonakon di saluhuna parukilon na tol khas di tonga ni ngulu ni keluargai ali Tuhan Jehovah saya pasu-pasu dia kasakap ni ruas ni huriam patupahon akana uli na denggan di tonga ni huriam lumobi dia kana berencana patupahon akka ulaon di pamasumasuon dia kapartupulon homa na patuluson ali Tuhan patiur saluhuna di bagasan lasiroha ruas ni huriam laho mangulupon na sadenggan ni basam ali Tuhan Jehovah pasu-pasu na kami dinamulakan no siatonga ni bagas joromon ramoti dongani hami asa toktong di bagasan lasiroha hami manguduti ari-ari na pinasahatmu songoni nang karuas ni huriam nang macalo barita nauli nakpeditonga ni bagas nasida asima rohamale Tuhan dongani nang nasida konggomi jala ramoti salehon lasiroha dia kasih hobasan nami asa mariai atau dinami pasangapon guarmu nabadiai calo male Tuhan tangiang sobailek namion di bagasan Yesus Kristus si palua hami amin. Mari demahita hut mata papungo pelean sekaligus pasaton nang sosial ateh peliat tu sosial di huriata. Sonon hidup Tuhan Yesus, kau nama milik kamu. Asalah nama berdue, jalan niat berdue unai. Upadi asalah umar berdue. Kita nabi nilini Tuhan Tuhan mahata di Tuhani perbuihan mana sada denggan naong berdupadik di Tuhani nata jauh kita baik baru diri di bagasan Kristus Tuhan kami tak sosoli mana sarasata tak bau marohata tak bele nasa sadiri tak bele
tatangyakon ma peleata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni saluhut seleon-leon na dingkan doho na saulibasa na mauliutus hupasa tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na usus di jolom pasu-pasu may jalaramoti aso para siyak kami pilihanon pati bulho na rajaw mo itong atongan ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam mutadahami gudang ni selehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana di leon di lodi rodi pamadaku hosado hogogoki rodi saluhut andaku upasahan itu ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaunmu say saut ngalomoniro hamdi Banua tongon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hangu luas siapa hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togio tu pangucunan palua mahami sian pangago hai ho dona puna haraja dong kamu bohong rodi asa kapon salele dilelena amin. di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim